Que lo que, mi gente, que lo que, mi gente, que lo que, la ocurrencia en la casa, la ocurrencia, la ocurrencia. Oye, que lo que, Saludame a la gente primero y toda la a vaina. la gente dura. Hey, muy buenos días, buena tarde y buenas noches, dependiendo a la hora que usted nos vea. Sí. Mi gente, suscríbase, denle like, Saludos con síganos, besitos y toda la vaina. síganos en Instagram, la ocurrencia, en TikTok, la ocurrencia también, en YouTube, la ocurrencia también. Y donde hasta en la página de pornografía, la ocurrencia también. Y ahí va a salir Roja dando pila de saco. Hoy es un día muy especial porque aquí tenemos a José Feliciano. José Feliciano, ¿cómo te se encuentra hoy, José Feliciano? No. Tu hija me gusta. No, mentira. Oye, ¿Qué? esto es un tema bacano. Oye, que lo que. Sí. Ustedes saben que la insuperable Tóxico y la Mami Jordan tuvieron su pleito. Sí. Digo, porque Mami Jordan, yo qué sé, había mangado con Tóxico y que tenía llamadas y vaina así. Entonces yo vi que hace como una semana que volvieron otra vez, Mami Jordan subiendo unos gatos y que Tóxico llamando, una vaina. Y la insuperable tira una canción. La primera vez al Insuperable tiró una canción Pero y ahora. dije mama, mama, pegadísimo se pegó por ese chisme. Sí. Entonces ahora vuelve un pleito y la Insuperable tira otra. Tira una canción y comenzó el pleito. Y no, empezó primero el pleito y después tira la canción. No, ya tienen que bajarlo un 2. Entonces mi teoría fue que eso es un negocio bacano que tiene la Insuperable y Mami Jordan. No, ya que le bajen un 2, porque si funcionó una vez, en otra ocasión, mucho más para adelante, un futuro, volvamos a hacer la química de Sí. eso, pero coño, Es que en menos de 4 meses, abusadora, El mismo pleito. el mismo Para que se den pleito. cuenta. Eso es algo estúpido Y después también agarra el pleito de la perversa. de la perversa. Mejor yo había cogido ese de la Ese, perversa. y no la de Mami Y Jordan. no Mami Dura, Jordan de yo le nuevo. hubiera dado dura a la perversa. Fu. Nada más para buscar el sonido. Exacto. Y, y Mami Jordan es una paloma, la Mami Jordan, diciendo de que, oye, ¿con quién está buscando chisme ella ahora? ¿Con quién? Con la hija de Ana Carolina. No, Mami Jordan hay que darle una Di pela. que la hija curándose, que la hija de Ana Carolina, que trabaja en un negocio y que lo que gana son 8,000 pesos, que el diablo. Pero eso yo no lo veo mal, eso está Yo bien. tampoco. Es que el problema es que Mami Jordan es una mujer vieja. ¿Qué te digo? Mami Jordan lo que tiene que prepararse mentalmente. No, y- esa demanda del mentor ya cansada y la patrona. Y que ya te explotáis. Por ahí vienen surgiendo un coro de chamaquitas que están ahora haciendo lo mismo que ya Mami Jordan hizo. O Sí. está haciendo. Porque acuérdate que esto se mueve así. Tú estás en la discoteca, tú estás viendo a Mami Jordan, Ujú. a Jen Quesada, Ujú. par de presentadora. Toda esa vieja. Sí. Pero por ahí vienen un tro de De chamaquitas, 20, 23, 22. 19, Durísima. que cogían estas redes sociales y le explotaron, Durísima. sea lo que sea que estén haciendo, OnlyFans, toda la mierda, y van llegando para esa discoteca, ya nadie va a ver toda esta pinche vieja, manito. La única así de que de 30 y pico de años, casi 40, que está buena, es Amelia Alcántara. Que Y, está buena. y Amelia Cántara no está como en toda la discoteca, si tú te pones a ver. No, ella no sabe, ella no anda así como esas mujeres. ¿Entiendes? Ella no anda de que en Entonces esos no me flow. habla a mí de que una Jen Quesada, manito. Pues mira lo que sea, hermano. Usted Para ya mí te lo único explota. malo de ella es que ella explotar. habla demasiado. ¿Quién? Amelia, Sí. pero que ese personaje de ella. Ay, el esa personaje mujer, de ella. Esa mujer no es así, manigue. Eso es lo único que no me gusta de Pero ella. ¿quién de Santo Domingo no es un personaje? Esa está buena. Mira, Chedi, espero que Toquicha besara a Madonna para estar hablando mierda. Para estar hablando, mira, Chedi tienen que entender que la hija de ella a menos en República Dominicana. Chedi, mira, no gaste dinero. La hija tuya ya no se va a No, pegar. porque no, con Chedi. Vete para Chedi México, no busca Colombia. pleito, no tiene que ver una vaina con la otra. Vete para México, Pero de Colombia, ejemplo, allá lo son, que sea. allá son todos unos personajes, manigue. Allá la mayoría de la cita de nosotros y gente así de vaina del medio, son todos unos personajes. Todo. Son más falsos que quién, que Judas. Además, son más falsos que Luis. Con Luis. Te vamos a dar durísimo aquí. Mata Ay. lluvia, yo estoy loco de Mata lluvia por lo menos de un corte de este.
Para que tú sabes, no va a comer. Sí, sí. Que calma esta lluvia. Luis, pero tú no viste un negocio ahí, que con un calente tú, y con la ocurrencia. Dije con 500 seguidores. Esos ratones, pero tú estás viendo, pero va así. Tú sabes, comerlo con yuca, Sí. pero por lo menos son originales. Y no andamos hablando, vendiendo sueños, hablando No. habladoría. Porque, ¿cómo tú te vas a engañar tú mismo sabiendo la realidad, cabrón? Y hablando mierda entonces del tigre que ellos quieren hacer, ellos quieren ser como ese tigre. Mire, mi hermano, usted viene siendo como esos tigres que salen a la discoteca, que lo que llegan cogen No. tienen 10, como la vuelta, tienen, ¿Sabes lo que viene siendo él? ¿qué? Tú sabes los juegos, cuando está el muñeco ahí, que nada más tú bailes top y te habla. Y tú te mueves y ahí. Porque yo vi una mierda en el Instagram que viene de que, ay, la cogió, ay, la mira esa. Sí, Entonces, no, ¿cómo diablo tú vas a decir que la cogió si ese tigre que ustedes hablan todos los días de ese tigre? ya, pero vamos a entrar en tema porque me puedo quillar. Le tengo ganas. Esta es mamillones como loca hablando mierda de la guerra de Carolina. Más que No, ella se está no. ganando. ¿Qué es lo que ella quiere? Que le digan a Carolina se ponga como ella de chiquita, pues ya. Tanto que tuviste una vida mala, ¿no verdad? No elegiste tu papá o tu mamá. Pero eso no es nada a nosotros mismos. Uno casi, o sea, uno no se crió de que así con las dos partes en la No, yo casa. con mi mamá y ya, yo me creí mi abuela. Por eso mismo, y uno no salió delincuente. O Exacto. un ejemplo, ¿cuántas chamaquitas no hay por ahí que son criadas sin papá? Y sin mamá. Y más, exacto, más Y- fea todavía. Coño, deja de estar Pero que criticando a tú la también tienes que chamaquita, entender, tú también tienes que entender eso. Va a llegar el tiempo que la hija de Ana Carolina va a ser igual que ella. Van a venir más chamaquitas y la hija de Carolina le va a tirar a esa chamaquita. Eso es una cadena, loco. De eso se trata el mundo. Pero es que mami, De farándula y vaina. mire, mi hermano, mire. Si no hubiese existido, yo soy un caballero, yo no me gusta comerme, hablar mal de las mujeres, pero es que mami Jordan ni una mujer, cabrón, mami Jordan. Ella habla mucha mierda. a mí no me Habla gusta demasiada eso. mierda. ¿Y tú sabes lo que me quilla mami Jordan también? Que ella di que di que la muy madre con los hijos de ella, ¿no es verdad? Sí, Sí. sí. Pero vive deseándole hasta la muerte a los hijos de los demás. De lo cabrón. demás, sí. Mi hermana, bueno, que esta maldita droga que se mete a ti para poner. Entonces yo no entiendo cómo ese tema corre allá, loco, porque escucha esto, en Santo Domingo tú tienes un pleito, un ejemplo con Amelia Alcántara, Sí. o no con Amelia Alcántara, con alguna persona específica en Santo Domingo, y ellos dicen de que no me hagas revelar cosas que yo sé de ti. Sí. Yo me pongo, imagínate, algunas veces, coño, ¿tú te imaginas que uno se meta feo en esta mierda y que uno pelee con una gente que diga de que yo voy a revelar cosas de ti y tú te pongas a pensar, pero ¿qué cosa de mí va a revelar esta singa su madre? Pero yo no me hice coro un día con ese. Yo, ¿sabes tú? Pura mierda, que allá hablan demasiada mierda los tigres. Hablan como tanta. loco. Vaina sin lógica, loco. Mira, por ejemplo, la Tora. La Tora, donde viene y dice que el edificio de los Focas, que el dueño de ese edificio. Es otra persona. de Sí, local, yo vi eso. es otra persona que se lo tiene, que quiere que se lo devuelva. Loco, que hablan entero de mierda. Entonces, el lío es que yo creo que ellos hablan la mierda porque Santo Domingo tú y le pones una demanda a una persona Y por no hace cosas caso. así y no hacen nada. No hacen Pero nada. si fuera aquí, manito, yo lo digo. Yo mañana di que me meto, loco, y ven un tipo y hasta de que, oh no, yo te vi a ti haciendo esto. Sí. Y que yo sepa que no, manito. Mira, yo le pongo esa demanda. Vamos allí donde uno de estos blancos. Que Blanco le, dame la prueba de que tú lo viste haciendo eso. Tú la tienes que buscar porque tú me viste. Yo estoy seguro que tú no me viste. Un ejemplo. O que yo no lo hago, pero búscala. Oye, ¿qué yo diría? Miguelón tiene que darme una moña de eso. Y No, una vez. Porque, a menos allá la justicia en Santo Domingo una Si mierda. no, loco, hablan demasiada mierda, loco. No dicen nada real. cabrón. Menor. Yo vi imagínate yo de que en Santo Domingo el Y menor, yo no- el menor de que fundido de fama artista toda la vaina y yo de Ey. que vaina farándola de que no, yo sé cosas de él que yo no puedo revelar ahora mismo, pero que me demande para que tú veas. Yo sé esto y esto. Hablan demasiada mierda, cabrón. Pero cuando era ahí es un carajo. Que no saben. O cosas que cuando Loco, y viene a hay ver 500 personas me canales, han loco, dicho, oye. cosas que tal vez personas me han dicho que esa persona tampoco saben un carajo. Claro, porque yo te digo una cosa a ti. Yo te digo, este teléfono es Samsung, ¿verdad? Ajá. Y tú vas y le dices a él, oh, ese teléfono es iPhone.
Y por ahí se va, cabrón. Después se Xiaomi. Yo estoy pensando que los memeros que pagan unos cuartos para que esos tigres digan algo así para hacer memes. Loco, porque allá se hacen memes, loco. Los mejores memeros, loco. Loco, pero es que allá hay de dónde sacar material para memes. cabrón. El Netflix de nosotros tiene demasiado contenido, loco. Y este tipo que llevaron el diablo, loco, qué culo. Un prieto que llevan esto en la radio, de que da unos El mensajes. masaje va a seguir, cabrón. Diablo, ¿tú viste cuánto dijo el Sigu? Yo no la vi, nada, entera. No, yo vi un pedacito, loco. Dije que. No, pero ese Yo tigre no está vi, de yo no caerle vi atrás eso. con una AK, loco. Tú estás loco, manín. Ese tipo habla mierda, manín. Habla mierda. Tanto que el tipo, porque ahí que yo me quillo, loco. Usted es masajita, ¿no? Que quieren venir, los morenos, sí, los morenos como él, quieren vender y que ellos son los más cesapil del mundo. Esa gente, mi hermano, eso no tiene que ver si tú eres blanco, negro, azul, mamey, chiquito, rojo. Eso no tiene nada que ver. Cuando usted, ponle pi, cuando usted es un chingón, No. cuando usted es un chingón, Sí. un chinchón, usted va a ser un chinchón en cualquier área, En cabrón. cualquier área. Porque yo conozco tigres, tú estás loco, yo conozco morenos así, que las mujeres lo han votado porque no, nananina. Eso no tiene que ver con eso. Loco, yo he manín. dicho, loco, los morenos se la viven. Y los tigres chiquitos también. No tanto. Ey, No, te señaló, te No, señaló. porque él no es grande. Ey, dale un chiquito. fuetazo, No, te es señaló, chiquito, loco. ¿verdad? Yo no sé Hermano, por qué. no es que no tanto, menos vamos a hablar las cosas. Porque estoy diciendo también los morenos. No es mentira. Estos tigres morenos que tienen dique de cuadrito. Y estos tigres chiquitos, manito. Ay, No he que hablado. hablan No he mierda. hablado. Yo no ando en esa. No he Porque si hablado. fuera así, He demostrado. Pues si fuera así que los morenos fueran duros, todo como ellos dicen, que los morenos son los más duros en eso. África. Y estos lugares donde están esos prietos. No queda un tigre de eso allá, las mujeres buscando Todas otras las mujeres van allá a buscarla. Esa rusa dime. O todo ese haitiano que fuera de la dominicana a buscar estos haitianos No, para allá. pile gente a buscar los morenos. Va a seguir, a mí no me venga con esa cotorra. No, a mí no me venga con esa. Volviendo al tema, porque nos salimos, tú sabes. Pero que estaba tú- buena la Sí, vaina. sí, Estaba sí, buena, sí. estaba buena. Insuperable, mami Jordan. Y yo me curo con la insuperable. Yo no Se sé, ve ¿no? mejor ahora. Ellos perdieron. Ey, se ve mejor ahora ella. Para ti. No, es que a mí nunca me ha gustado la insuperable, porque yo conocí a la insuperable cuando estaba para allá abajo. Ajá. Cuando ella tenía los tetones, Sí, sí. que era chata. Sí, un Es B3, como- B3. A mí como que siempre, a mí como que siempre, B3, a mí B3. como que siempre se me ha quedado eso ahí. No la veo de que así de que. No, yo nunca he visto a esa tipa tampoco así de De que mira, la insuperable es lo más duro. Ni se me A para. menos que no Yo son sé mi cómo. tipo de mujeres, de esas mujeres digo, No hay licencia para ese camión. a mí nunca me han gustado esas mujeres así de que. No. No sé, a mí no me gustan esas mujeres así. Y mira, incluso una vez que salió un video de Toxic Revenge de que en una cabaña. Ni con eso, compadre. Ya con eso te digo todo. Ya. Y con eso te digo todo. Con eso te digo todo. Y yo siento que la insuperable, manito, no sé, pero para mí lo que yo siento también que ha perdido un buen. Número del público. No, ella perdió como la exclusividad también. Yo no sé, loco. Yo siento que la perversa, Yailin, Toquicha, manín, le robaron un buen parte de bizcocho. Le roban, sí. Y una Si entramos parte en esa grande, materia, loco, se grande, va lejos el grande. video. Le robó la fuerza. Una parte grande del bizcocho le robaron. Cuando ella tenía el bizcocho enterito para ella. Como lápiz, Acuérdese. escucha aquí. Como lápiz quiere ser el alfa, así mismo quisiera ella ser Toquicha ahora mismo, te está grabando como Madonna y esa gente. No, le robaron, y no tanto Toquicha, la 3, le robaron No. un buen pedazo de bizcocho, casi entero, Sí, pase para acá. pero yo te voy a decir una vaina. No es que tú quieras, de que es tu artista que quieren ser igual que el alfa, porque la artista femenina de allá quieran ser igual que Toquicha. Es que no pueden ser ellos dos. Porque que ellos pueden hacer lo mismo que están haciendo esa gente, pero que no van a hacer ellos, cabrón. Exacto. Porque Eres tú. ya la gente de afuera del país de nosotros, los otros países, Centroamérica, Suramérica y Estados Unidos, y los tigres que están para allá, para Europa y esos lados, ya de Dembow, el más duro, para los que están afuera, es el alfa. Aunque venga otro y salga. Y Toquicha. Y de las mujeres, Toquilla, la madura, Porque Yailin está ahí, pero Yailin es la vaina con Anuel, como dijimos los otros días. parando su relación. Pero la perversa está ahí, pero la perversa no está metida de que así No. para allá. Ahora Toquicha sí.
Está fea. Es que Toquicha tiene muchas características para ser dura, Y cabrón. para mí esas mujeres le robaron a la insuperable, le dejaron, mira, ve, tenga ese pedacito de bizcocho. Un Ya, 10% del bizcocho. Y no quiero, Sí. no quiero curarme con la y aunque insuperable. suene feo, porque No es ella curarse. es dura, lo trae ella. Ella es dura no, y no. canta. Y es una de ella, de las 4. Ella es como la número 2 de las que mejor canta, ¿verdad? No seguí. Toquicha. No. Loco, yo he visto fiestas de esa mujer en ¿Tú vivo. estás hablando de canto? No, estamos hablando de en producción. Ha hecho más números, ha hecho más todo. No, eso sí. Porque dime, la otra no han hecho. Esa loca que está con Anuel, si no hace algo heavy, cabrón. Entonces, Si no saca un palo, entonces yo no sé qué es lo que tiene que hacer lo insuperable, ¿no? Ya no le pague más cuarto a la mamillón, le dije para que dije, toma, sube el número de tóxicos para que ¿cuánto crea. tú crees que le da? Ellos le dan sus $5,000 o $10,000 a la mamillón para que haga Porque ese es un debut. chimoteo. El chimoteo pasado, ese chimoteo tuvo. Tuvo duro, cabrón. Y dije, tú estás loco. Dije, par de tiro, dije. Mire, papá. ¿Eso no fue cuando lo tiro? Sí, Sí. mire, compadre, si a usted lo llevan a una corte a usted, dije, pues tú me estás difamando a mí, y dije que vinieran a un acuerdo, y en la corte dije, oh, te cedí un dinero a ti, que ya tú no puedes hablar más, y tú sales a hablar por ahí, cabrón, a ti te meten hasta preso, mamá, porque esa tipa andaba hablando en toda la entrevista. La mala palabra. Dije, ya yo salí. A ver, me pagan 2 millones de yo que sé qué. Tú no puedes hablar si eso fuera verdad. Tú vas preso, pendejo. Tú no puedes estar hablando así. Eso Lo es que mentira. pasa es que el paisito de nosotros estaba tío. Eso de sonido. Hasta los boris están aprendiendo a hacer el sonido antes de tirar. Sonido, sí. Mira, John Z, ¿tú no ves que es de grano? Pasó este live un day. Y después dijimos, loco, que eso era mentira, que fue el primo que chocó y él fue para allá y dijo, oh, déjame aprovechar esto y se tiró una foto. Están aprendiendo. Diablo. Están aprendiendo los domis. Yo pensé que hubiera sido de él. Sí, están aprendiendo de los domis. Primo. Mi hermano, tú no ves esos sonidos que hacía el alfa de que le tira el tiro a Roy. Ay, me entraba a tiro. Hablador. Pum, y una canción después. Es que no da la lógica. De ese tiroteo no da la lógica. ¿Qué hace el carro un Rolls Royce? Si están en la mansión de Nicky Jam, ¿no verdad? Sí. ¿Qué hace si un Rolls Royce tú lo vas a dejar aquí afuera? No, en el alley. Atrás de la casa. donde ¿no? tú tienes una mansión que están todos los carros metidos. Donde tú tienes una mansión que la puerta es grandísima y tú sabes esas mansiones cómo son Y así. todos los carros están metidos Y ahí. todos los carros de todos los tigres están adentro. Que la del Alfa Ey, está en la calle. atrás. mierda, pero tiene lógica. Oye, que tiene lógica, pero lógica no, Pero no dice. eso lo dijimos en el video que hicimos al principio cuando comenzamos con los videos. No. Sí, hermano, búscalo. Sí, búscalo. Eso lo dijimos. Que hacía la guagua del Alfa afuera de la casa de Nicky Y no, Jam. y no le creo también que se prendió el Bugatti. No le creo el alfa a eso. Mi hermano, vaina así. Aquí se descubre quién fue, mi hermano. A la malo, Sí. a la malo, a la buena. ¿Y qué tú supones? Que él aprendió. Toda esa vaina de sonido combinado con personas y contratos. Mira, vamos a hacer esto para esto y esto y Papá, esto. comprado. Exacto. Se me ha fundido el cerebro. Ah, pues así, entonces ¿Quién ha caído preso por eso? la insuperable tiene No, que dejar nadie. eso como Dice una que por, mierda. por los tiros que le dieron al alfa. nadie Y dije que el cae preso. FBI estaba ahí, toda la vaina. Mi hermano, el FBI se pone a investigar y encuentra quién fue, compadre. Dios Lo mío. que más cámaras que hay aquí en Estados Unidos. Y dije que la cámara esa nada más grabó de que cuando estaban entrando y saliendo. Eso es Hablador. Eso estúpido. es mentira, eso es cotorra. A mí no me venga con esa. No hubiera caído en cuenta. Entonces, ¿qué tú le aconsejas al insuperable y No, tóxico, mamillola? no, yo siento que el insuperable no necesita estar buscando sonido para pegar el disco. Porque ella siempre lo pega. Sí, pero Porque la mujer es no, una no, no, pareja. no. Sí, eso yo te la doy. Pero yo siento que sí ella tiene que buscarlo en estos momentos. No, porque si ella, un ejemplo, te digo lo que yo le recomiendo a ella. Tirarle a Toquicha, vamos a grabar un deportivo. Porque te digo porque yo te digo que En este sí. momento. Te digo porque Ella, Toquicha lo hace. sí, Toquita lo haría. Te digo, Pero Toquicha tiene su agenda llena, loco. Tiene... No, no importa, ella la saca. te digo porque yo Porque te digo Toquicha es patriótica, papá. sí, ella lo haría. Te digo porque yo te digo que ella le conviene hacer esos sonidos. Porque cuando ella pegó todo lo tras de ella, esas mujeres no estaban afuera. Y si estaban afuera era cuando estaban comenzando. Empezando, yo creo que No empezando. eran bailarinas. Era bailarina. ¿vale? Las tipas crecieron, loco, y se quedan con todos estos chamaquitos, loco. Mira esta misma, la Todo.
La que en de naranja, musicólogo le dio ese pase para Ga- que se pegara. Gaile. Gaile la molleta. A batida de yuca. Se quedó atrás también. La Damari. Que la arrogancia, loco, cuando tú te pones a estar hablando vaina y Mire, te digo que loquita sí va a quedar con todo. Aunque ustedes digan que no, no sé si van a decir que no. Vamos a ver. La loca esta, la ¿Qué del es? caso de Rochi y todo eso loco, la demente. Que era un malo que sea malo que... Loco, todos los chamaquitos están oyendo esa mierda. Pero si ella no cae, no se queda presa. Y si tú sales como ella salió así a los locos, sí, los fanáticos. ¿Qué chamaquito ahora mismo, loco? 37-30, man. ¿En qué mierda canta ese tipo? Loco, y le han dado a todo el mundo para la música de él. Bueno, deje en la caja de los comentarios ahí que usted piensa. ¿Usted piensa que estoy hablando mierda? Analice, abra su mente. Usted, como que dice, en orden cronológico, pone los hechos, Lo va cotejando ahí. lo va conectando, coño, pero esto es verdad. esto es Conectando verdad. con esto. no, con yo no hubiese esto. pensado. Y lo une. Ya saben, comenten, den like, Porque- suscríbanse.